Rongkhang MEC constituency arlo Rongkuroi pathua klamalong Rongkhang BJP Mandal Committee tumpen chipatir pi bonsi mass joining amei pi mesen pen ke pamanpon Bangso mass joining amei pi ke pamanpon amelong Rongkhang VDC chairman Khonsing Tong bi pen kichari pon amelong Karbinglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongkhang MLA Dorsing Rongkhang EM Mongal Singh Timong Abarim MP Huren Singh De WKAD BJP Ameipu Rodip Rongkhang tumpen kidanglo board chairman tumpen bangso mass joining ameipi along Chetong Dunsi Mielong RD Chipidunno Bangso mass joining amelong Kiongdung APHLC songpen bangpharu serkebra ingkoi lapen Congress songpen bangpharu hinira thongkebatum methang songpen COC BJP songlong Chipok Dunsi CM Dr. Tuliram Rongkhang ridengpen BJP puhu arwakponlo Lapen bangso me pi ke do ponahu CM Dr. Tuliram Rongkhang pen pini BJP songlong kachipo ogdun atum anaphan kaching thur sai modu an sitame claim dam rapet nang pusi aning pathete kanglo bangso me pi judera phi CM Dr. Tuliram Rongkhang phirang ke tum pen kachipa thengnu ponahu angpom pen nang ke thamdo nalam the nonil tum arjupon sinang sian karalo anggung peten nang Suri sira bang harupira thongkera isi bang suri sira bang harupira thongkera isi APHLC ongnai lo APHLC aphai bang ke bang harupri si angge APHLC apen ba bakian ke Congress lo kasalan tunta me na anche pau buno tim tar jono mo ke parti lo lembra pat dake jubatera ke haina buti la pen ke dake Argentina BJP ka hai pe la ke kan consensus committee president la ala na tum ke tio parti den tio pen sitam ke lo lembra pat la sira no president kon ko na bang ke singason lo singason consensus ba ke bang sulit tiba na ba Dongkamukam pen Vicky Bay Karbinglong Live